Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiatta ilaa takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kuannersuarni uranitalimmik aatsitassarsiulernissaq pillugu tallimanngorneq aprilip ulluisa arfineq-pingajuanni nuna tamakkiusarlugu akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Qaqortumilu akerliussutsimik takutitsisut arlariullutik takutitsipput, tassa akerliusut illersuisullu ataatsikkut takutitsigamik. Uranimut naaggaartut isumaqataasullu ingerlaarfiup aallartiffiani katersuummata nipisiassaaleqinanngilaq. Kuannersuarnimi aatsitassarsiortoqarniarnera pillugu naaggaartut isumaqataasullu isumaat assigiinngeqaat. Uanga isumaliorpunga naamik. Mingitseriseqanngippat aatsitassarsiorneq iluatinnartorujussuuvoq, suliffipparparujussuummata peqqinnissamut akornataanngippat. Narsami qanippallaarnera akuerisinnaananga aatsitassarsiorfiup. Narsaq, illoqarfik, kusanaq, eqqissinaq, illersorpara. Siunissami taamaalernavianngilaq aatsitassarsiortoqalissagaluarpat. Ja, uanga angerpunga tassani suliffissaaleqineq maannakkut taanna annerteqimmat. Uranimut naaggaartut akerliussutsimik takutitsinermi 100-t missaanniikkamik akuersaartunut 20-t missaanniittunut sanilliullugit nipituneroqaat. Tamarmilli tusaaniarneqassallutik neriuutigaat. Neriuppunga, neriuppunga aamma amerliartuinnassalluta. Oqartussaqarpugut uatsinninngaanniit qulliunerusunik. Taakkua aalajangissavaat mingutseriseqarpat akuerineqarnavianngillat. Aatsitassarsiorfiit tassaanngillat suliffinnik ataavartumik pilersitsitsiffiusartut. Tassaappullu aatsitassarsiorfiit suliffinnik pilersitsigallartarfiit. Suliffiit ataavartut ujartornerusariaqarpaat Kujataani. Tassa uanga ilimagivara sutigut tamatigut tusaaniarneqarnissarput. Aamma angertit, aammalu naaggaartit tamarmik tusaaniarneqarnissaat uanga kissaatigisorujussuuara. Tamatta suliniuteqaratta assigiinngitsunik. Suliffissaaleqineq. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqarniarnera akuerineqassagaluarpat naaggaartut pakatsissanerarput. Aliasuutigissagaluarpara siuaasakka aamma narsarmiuugami. Isumaqarpunga pakatsorujussuassallunga. Isumaqataasut isummatik uniorlugu aalajangiisoqassagaluarpat naammaginartariaqassagavaat. Tassa naammagisariaqassavarput taanna peqquteqaavillutik aatsaat itertigartissinnaamassi. Uanga ilimagisorujussuuara tamanna. Sooruna? Tassa aatsitassarsiorneq pisariaqartikkatigu maani Kujataani. Tamarmilli isummaminnik illersuiuassagapput. Isumaliorpunga pisoorsuaalluta, sapernata, piiaanata tamakkuninnga. Urani pillugu imaluunniit uranitalimmik aatsitassarsiulernissaq pillugu Inatsisartuni oqallinnermi siullermi politikerit akornanni naapeqatigiissutigineqanngilaq. Erfalasut erfalarujoorput, maanili oqallinneq sakkortuvoq. Uranisiornissaq tunngavigalugu sulinerit ingerlanneqarput, taanna misinnartorujussuuvoq. Siumuminngaanniit qineqqusaarutigisagut tassaavoq aatsitassarsiorneq, inuussutissarsiut sisamat sukarsuineq taagertarpaat, ingerlanneqassasoq nunatsinni. Taakkulu akornanniippoq aamma aatsitassarsiorneq, aamma uranitaqarpat uranitaqanngippat. Oqallinnermi innuttaasut avissaartuutut ilaatigut oqaatigineqarpoq. Nunatsinni suliffissat ima pisariaqartinneqartigaat allaat inuit nerisassanik akissaqanngitsut eqqaavissoortalersimasut uuma Naalakkersuisut oqaluttarfimmiit oqaatigaa. Ullumikkut oqallinnermi immikkoortut sisamaasut siullermeerneqarput. Oqallinneq akunnernik marlunnik sivisunerusumik ingerlanneqarpoq. Oqallinnermilu ilaatigut oqaatsit sakkortuut atorneqartarneri aamma maluginiarneqarpoq. Tupinnanngitsumik aamma ilaatigut kissassimaartoqarpoq. Taamaakkaluartoq eqqissisimapput, eqqissisimakannerput taanna uanga ajunngitsumik nalilerpara aamma. Taamatut kissassimaarluni soorunami nipit sakkortuussisarneri aamma taanna takornartaanngilaq sumiluunniit. Eqqissisimasorujussuarmik naammassivoq. Immaqa piffissaq ilaatigut sakkortusisarsinnaagaluarluni kisianni ataatsimoorluni isigalugu naggasiineq kusanartumik naggaserneqarpoq. Eqqissisimasorujussuarmik ukiut siuliani uanga peqataaffiginikuusani sanilliullugu pitsaasutut nalilerpara. Oqallinneq pillugu Siumumiit Vittus Qujaukitsoq Inuit Ataqatigiinniillu Sara Olsvig maani apersorpagut, siullermillu Sara Olsvig aperaara uranitalimmik aatsitassarsiulernissaa pillugu sooq innuttaasut taasinneqarnissaat pingaartinneqarnersoq akivorlu. Uranisiortoqassappat, uranimilluunniit akulinnik taamatut oqartarpoq, piiaasoqassappat, avatangiisitsinnut annertuumik sunniuteqarnissaa pinngitsoorneqarsinnaanngilaq, innuttaasut peqqissusaannut sunniuteqarsinnaavoq, aammalu Inuit Ataqatigiinni ullumikkut erseqqissumik oqaatigisarput tassaavoq, tunngaviusumik naleqartitanut una pineqartoq tunngavoq. Taamaammallu innuttaasut soorunami isumasiorlugit uani peqataatinneqartariaqarput. Taamaattoq kisianni amerlanerussuteqartut aalajangereerput, taanna ataqqineqartariaqannginnerluni. Ullumikkut piviusoq takusinnaasarput tassaavoq innuttaasut avissaartuupput, politikkikkullu aamma avissaartuuppugut. Aatsitassarsiornermullu politikkimik patajaatsumik pilersitsissagutta, taava innuttaasut peqataatillugit politikkikkut aalajangiisariaqarpugut. Taamaammallu ullumikkut atukkagut tassalu patajaanngitsumik ingerlatsineq taanna qaangissagutsigu innuttaasut peqataatinneqartariaqarput. Vittus Qujaukitsoq, naalakkersuisooqatigiit tungaanni sooruna innuttaasut tusarniarneqarnissaat tunuarsimaarfigineqartut imaluunniit pisariaqarsuaneqanngitsoq? Isumaqarpunga taanna ilumuunngitsoq, tassami innuttaasut akuutinneqarnissaat pillugu Naalakkersuisut aatsitassanut suliniutinut akulerutsitsinissamik annertuumik innuttaasut ilisimasanik teknikkikkut allarpassuartigullu paasisassarsiornermi periarfissinneqarnikuupput. Aamma periutsit aamma ersarissut tassani oqariartuutigisagut innuttaasut tusarniarneqarnissaannik imaqartut aamma pitsanngorsaasutigineqarnikuupput, taamaattumik una innuttaasunik akulerutsitsinnginnissamik oqaluttoqarnera tunngavissaqanngilaq. Akerliussutsimik takutitsinermi amerlasoorpassuit oqarput paasisaqarusuppugut, tusarniarneqarusuppugut, tamanna ataqqineqartariaqannginnerluni. Isumaqarpunga innuttaasut ullumikkut periarfissaqarluareersut paasissutissanik noqqaanissaminnik. Nittartakkami takuneqarsinnaapput suut ukiuni kingullerni annertuumik paasissutissat katersorneqarsimasut. Aammalu siaruarterisoqarput. Assersuutigalugu nunaqarfimmiut amerlasoorpassuit amerlanerpaartaat nittartagaqanngillat. Tamakkua paasisaqarusunnerat nittartakkat avataatigut pissusissamisuunnginnami. Periarfissittuumik oqaaseqarnissannut oqassagaluarpunga taava TV-kkut, raatiukkut aallakaatitassiortoqarpoq, naqitanik annertuunik siaruarterisoqarnikuuvoq, taamaattumik tassuunakkut internetsimut periarfissaqanngitsut malinnaatinneqarput periarfissaqartinneqarlutillu. Sara Olsvig, ilanngutassiami uani takuarput nunarput aningaasameertorujussuaq, minnerunngitsumik Narsaq eqqarsaatigalugu allaat ilaatigut suliffissaqannginneq peqqutigalugu eqqaavissortoqartariaqarsimavoq. Aatsitassarsiortoqarnissaanit aallartittoqartariaqannginnerluni suliffissat eqqarsaatigalugit massakkut pisariaqartitsisoqarmat. Isumaqarpunga Naalakkersuisut massakkut akisinnaasariaqartut Narsaq Kujataalu qanoq ineriartortinniarnerlugu. Ullumikkut aamma Naalakkersuisut aperivagut, imaannerpa uranisiornissaq neriorsuutigigaat. Tassami avatangiisinut peqqissutsimullu sunniutissaa suli takunngilagut. Aamma kinaluunniit neriorsuisinnaanngilaq ammaasoqassasoq. Taamaammat uagut oqarpugut inuussutissat allat, inuussutissarsiutit allat massakkut piaartumik ineriartortinneqartariaqarput, nunalerivup annertunerulernissaa, savaateqarnerup, aalisarnerup pitsaanerusumik Kujataani aamma ingerlanneqarnissaa, nutaaliornerit aqqutissiuulluarnerunissaat, assigiinngitsutigullu isumaqatigiissutigisinnaasatsinnik aatsitassarsiorfinnik uranitaqanngitsunik ammaanissaq. Taanna isumaqarpunga pimoorunneqartariaqartoq, ilumut isumaqaraanni innuttaasut ajunnginnerusumik atugaqalernissaat uani pineqartoq. Taamaammat Naalakkersuisut erseqqissumik akisariaqaraluarput, imaannerpa uranisiornissaq pinngitsuunngivilluni ammassasoq neriorsuutigigaat. Vittus, naggataata tungaatigut. Oqaluuserisaq una ullumi ullaap tungaanut oqaluuserineqartoq maajip arfernganni aappassaaneerneqarluni naggataarneqassaaq. Taava tamatuma kingorna qanoq alloriaqqittoqassava? Tassa uani ullumi oqaluuserineqartut sisamaapput, siulliit marluk tamat nunani tamalaani aalajangersakkanut tunngasuupput, aammalu kingulliit marluk inatsisinut nunatsinnut atulersinneqartussanut Inatsisartut oqaaseqarnissaannut tunngasuullutik. Ukua uranimik taasititsinissamut apeqqutit kingusinnerusukkut immikkut sammineqartussaapput aammalu suli apeqqut suli tikinneqanngitsoq uaniilluni qanoq radiop qinngornerini akulinnik annertutigisumik akoqartussaanerannik apeqqut taanna aamma immikkut sammineqartussaassalluni. Naggaserluinnaatigut naatsuaqqamik. Taava qaqugu aatsitassarsiorneq uranitalimmik aallartissinnaassava? Uani siornaassuakkunni 2013-imi oktoberimili uranimut akulinnik qinngornilinnillu nalunaarut saqqummiunneqarnikuuvoq tassanilu aporfiit suunersut ersarissumik oqariartuutigineqarnikuullutik maannakkut suliassat tamakkununnga tunngasut naammassingajalerput, taava qaqugu aallartittoqarsinnaassavat? Aallaavigalugit. Oqaatigisinnaanngilara qaqugu aallartittoqassanersoq kisiannili maannakkut Namminersorlutik Oqartussat inissisimaffiat piginnaasatigut ima annertutigilertussaavoq Inatsisartut upernaakkut ataatsimiittoqareernerani ingerlariaqqinnissamut toqqammavissut pitsaanerulissallutik. Suli qularnanngitsumik eqqartuussagassaqangaatsiartoq malunnarpoq. Vittus Qujaukitsoq kiisalu Sara Olsvig, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Suliffinnik aallartisaasartut pillugit Inatsisartuni ippassaq oqallinnermi kamaammertoqarpoq. Tigunikuuara assingungaarmata pissutsit nunatsinnut taakkua. Taamaattumik uani taakkartorpakka taakkua. Taamatuttaaq aamma una neokolonialismimut tunngasoq. Aamma Noam Chomskyp allallu ilisimatuut allataat. Allaannginnami nunarput pillugu allataqarsimasoq tassali assersuutissaqqingaarmata. Qinnuvigissavassi oqallinneq torersumik ingerlateqqullugu. Nunarput Afrika Kujallermi ammip qalipaataanik immiukkoortitsisarnermut assersuusiullugu Partii Naleqqap oqaaseqartartua Per Rosing Petersenip ippassaq oqallittarfimmi oqaaseqareersorlu kusananngitsutut qinngarsuineq unitseqqullugu Attaviitsumiit Naja H. Nathanielsenimiit Demokraatinillu Justus Hansenimiit sakkortuumik qisuariarfigineqarpoq. Taamaattoq Partii Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen erseqqissaasumik allappoq Per Rosing Petersenip oqariartuutaa partiimiit oqariartuutaanngitsoq. Akuersissutinik piniartut piareersalereertariaqarput. Aasakkut ukiakkullu tuttunniarnissamut umimmanniarnissamullu akuersissutinik qinnuteqarsinnaanissamut sunngiffimmi piniarnermut allagartap maajip aallaqqaataa sioqqullugu 250 koruuninik akeqartoq akileraarneqarsimassasoq piniarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse aalajangiivoq. Tassani tunngavigineqarpoq piniarfinni amerlanerpaani ukiuni arlaqartuni tuttunnik umimmannillu kisitsisoqarnikuunnginnera tamannalu pillugu biologinik siunnersuuteqartoqannginnera. Maajip aallaqqaataani kingusinnerusukkulluunniit sunngiffimmi piniarnermut allagartamut akiliisimasut 2016-imi aasakkut ukiakkullu tuttunniarnissamut umimmanniarnissamullu akuersissutinik tunineqarsinnaanngillat. Napparsimavinni nakorsat affaat sinnerlugit piffissami sivikitsumi maanna atorfeqarput. Ilaatigut sapaatip akunnerini marluinnarni atorfeqartussatut aalajangersugaasarlutik. Sineriak tamakkerlugu peqqinnissaqarfimmi immikkoortortani tallimaasuni nakorsat katillugit 52-iupput. Taakkunannga affaat ataallugit tassa 21 aalajangersimasumik atorfeqarput. Tassalu sinneri affaat sinnerlugit paarlatsitut atorfeqartinneqarlutik. Nakorsat peqqissaasullu nunatsinni napparsimavinni piffissami sivikitsumi atorfeqartartut taarseraannerujussuat nakorsiartartunut nalorninartorsiortitsisarpoq. Uline M. Gabrielsen allatuulli nakorsiartarpoq. Allaniilli nakorsiarnerusarami misilittagaqarnerulluinnarpoq. Inuuninimi tamangajaat nakorsiartuartarsimavoq. Ukiut 23 sullinneqanngilanga, taama oqaannarsinnaavunga. Naammagisimannginnama massakkut kiisa 30-liivunga ajortivissulerlunga suliarineqassanangalu. Piaartumilli suliarineqanngikkuni inuuneranut kingunerlorujussuarsinnaavoq. Suliarineqanngikkuma tassa naatsorsuutigisinnaavara Pisiniarneq erloqinarnerulissasoq. Nunatsinni nakorsat affaat sinnerlugit piffissami sivikitsumi paarlatsitut atorfeqartarput. Nakorsallu paarlaannerini paasissutissat pingaaruteqarluinnartut annaaneqartarnerat Uliinap misigisaqarfigilluareerpaa. Anniarluinnaleraangama unnallartarpunga. Arlalissuariarlunimi siffissamini saanerminik nungullariartortoqartoq nakorsamut nutaamut nassuiaasariaqartarsimavoq. Soorunami nukillaajallannartarpoq aatsaallooqinneq. Immaqa nassuiaatikkaluunniit allanngorartarpoq. Immaqaluunniit imassaarutipajaartarpoq iika nassuiaaqinneq. Nakorsat piffissami sivikitsumi atorfillit paarlakaannerat inuunermik naleqarsinnaanissaa ilimaginngikkaluarlugu. Taamaattoq nakorsat aalajangersimasumik atorfillit nakorsiartunut pingaaruteqarluinnartuusut nunatsinni nakorsaanerup erseqqissarpaa. Jamen, det betyder noget. Det betyder noget. Napparsimasut peqqissarneqarnissaannut pingaaruteqarput, aamma nakorsiartut nalorninnginnissaannut pingaaruteqarput. Suliat nalunanngikkaluarput, kisiannili suliat arriinnerusumik ingerlapput. Uliinallu arriinnerusumik sulineq ilisarilluarsinnaavaa. Sulimi qaqugu suliaritinnissani pillugu paasisaqanngilaq. Suliaritissinnaasuugunili inuunera allaanerussagaluaqaaq. Immaqa tassami sulilluarlunga immaqa ilinniakkama naammassinnereernikuullunga atorfittaarlunga allatulli immaqa timersortarlunga. Sammerusutakka sammillugit killeqarnanga. Nakorsalli amerlanerit nunatsinni atorfeqalissappata suliassarpassuaqartoq napparsimavinni arlaleriarluni paarlattaasarsimasoq maannalu qaammatini pingasuni Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani paarlattaasoq oqaluttuarpoq. Vi skal da i hvert fald graderes, om det er noget, hun har haft mere end en gang. Nunatsinni atorfinissagaanni eqqarsaatissarpassuaqarpoq. Hvordan kan man forestille sig at komme Inuiaqatigiinnut qanoq akuleruteriassaanga, meerara sumi atuassava, kia paarissavaa, aappara sulerissava? Apeqqutillu taakkorpiaat nakorsat amerlanerulernissaat anguniarlugu Naalakkersuisut misissuleruttorpaat. Nakorsat amerlanerusut nunatsinni taamatut sulisut ilissagutsigit, taava suliassat assigiinngitsut annertupput. Akissarsianiinnaanngilaq kisianni aamma atugarisaat, meeraasa atuarfeqarnerat, meeqqeriveqarnerat, ilinniaqqinnissaminnut periarfissaat. At folk har problemer med Annie Vester qaammatini pingasuni napparsimmavissuarmi peruluttut immikkoortortaqarfianni paarlattaavoq. Nuukkusunngilarli. For os er det familiemæssigt også det specielle. Ilaquttagut pillugit aammalu Danmarkimi immikkut ilisimasaqarfigalugu atorfiga pillugu uterpugut. Immikkut ilisimasaqarfiga qimaqqaruussinnarlugu utersinnaannginnama naatsorsuutigalugulu suli pikkorinnerpaat ilaaniissallunga. Aammali nakorsat paarlatsit aalajangersimasumik atorfinitsinneqarsinnaanerat nakorsaanerup paarlattaata erseqqissarpaa. Den her snak om vikarer i Grønland, jeg ser det som et Kalaallit Nunaanni paarlattaasunik atorfinitsitsivissinnaanissaq periarfissaasoraara. Suliartortut maaniinnermini paasilissavaat maani aamma najugaqarsinnaallutik. Paarlatsit atorfinitsivinneqarsinnaanerat suliniutaasinnaagaluarpoq. Ikiaroornartoq oqallisaaqilerpoq. Ikiaroornartumimmi atuisarneq, imaluunniit ikiaroornartumik atuisarnersoq paasiniarlugu nuna tamakkerlugu ilinniarfinni kollegiaqarfinnilu misissuisalernissaa pillugu Inatsisartuni siullermeerneqaqqammerpoq. Ilinniartut toqqissisimasumik ilinniarsinnaanissaat anguniarlugu Namminersorlutik Oqartussat kommunit Namminersorlutilluunniit ilinniarfiutaanni kollegiaqarfiutaannilu misissuisalernissaq pillugu ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen siunnersuuteqartuuvoq. Ilinniarfinni kollegiaqarfinnilu misissuisalernissaq ilinniartut ilaannit isumassarsiatsialaasorineqarpoq. Nunatsinni aamma pisariaqartippasippoq kamiuk. Torrak. Uanga isumaqarpunga Ajortoq. Pinngitsaaliissummik imaattussaq misissuisoqar. Tassappa ajoraara uanga. Tassami atuisunani pinngitsaalitinniarani toqqissisimanannginnami. Taava ujartorneqarnera taanna maannakkut iliuuseqartoqarlernera taanna torragivara. Kollegiani misissuisalissappat ilinniarfinnilu qanoq ippa? Ajorinngilara, isumaqarama piffissanngortoq. Tassami saqqumilaarnerusariaqarpoq, kiaroortaq pillugu. Aammalu, qanoruna piffissaasorinarami massakkut taama iliortoqalernera. Ilinniartut taamatut ikiaroornartumik atuisuuneri ajortutut, tassami ajoqutaasinnaasutut isigigakku pissutigalugu. Soorlu ilinniarnermi ajoqutit nut ilaasinnaammat. Paaserusussakka soorlu misissuinnginnissamut soorlu apereqqaartassasut akuerseqqaarluni aatsaat soorlu. Taanna ajunngilaq. Siunnersuutigerusuppara annerusumik paasissutissiinerusoqassasoq. Aammalu angajoqqaajussuugut nipaappallaarpugut. Ikioqatigiilluta oqallisigisariaqarparput. Siunnersuulli ilalerneqanngilaq. Ilinniartunut kangunarsaaneruvoq sussuseqanngitsunullu pinerluttunngorsaanerulluni, taama isumaqarpoq misissuilernissamut akerliusoq. Ukuninnga misissuisalernissaq isumaqatiginartinneqanngilaq. Jeg mener, det er et krænkende forslag. Isumaqarpunga siunnersuut kanngusaarinerusoq. Kanngunarsaanerunngilaq, kisianni tunngavissaqarluni aalajangiisinnaanermut inatsit periarfissiissaaq. Misissuisalernissami pinerluttunngorsaanerusinnaanera annilaangatigineqarpoq. Men jeg synes, det kriminaliserer alle. Innuttaasunut ilinnialerumasunut sussuteqanngitsunut pinerluttunngorsaaneruvoq. Tamannalu ajornartorsiutaalluinnarpoq. Misissuisalernissamik inatsisissatut siunnersuut ilalerneqanngitsumik tallimanngormat oqaluuserineqarpoq. Tupaallannalaartumik taperserneqannginnera malunnartorujussuuvoq Inatsisartuninngaanniit. Ilinniartut ilaat siunnersuummut aamma ilaliigaluarput. Torrak. Ajorinngilara, isumaqarama piffissanngortoq. Iliuuseqartoqarlernera taanna torragivara. Ullumikkut inatsit erfappoq. Ullutsinnimi ilinniartut pasitsaanneqarnerinnarmikkut anisitaasinnaanerat pinngitsoortikkusunneqaraluarpoq. Soorlu pasittaakkaanni anisitsinermik kinguneqarsinnaalluni aamma kollegiani. Kisianni inatsimmi nutaami siunnersuutitsinni imaappoq. Positiviuppat misissuinerput aniseqqusaanngilakkit. Inuppalaartumillu oqaloqatigiissinnaanissaq aqqutissaasorineqarpoq. Jeg synes ikke, man skaber, Nakkutilliineq aqqutigalugu inuttut atukkanik aaqqissuutaasinnaanngilaq. Taamaammat siunnersuutigaara inuusuttut ilinnialersussat inuttut oqaloqatigisalernissaat aperalugillu sutigut atorfissaqartitsinersut. Jeg vil sige, træk det forslag. Siunnersuut tunuartinneqartariaqaraluarpoq. Tunuartiinnartoqarnianngilarli. Siunnersuut tunuartinnianngilara. Taava nipilersornerup silarsuaanut nipilersortartut naapeqatigiinnerat Arctic Sound ukiut pingajussaanik Sisimiuni ingerlanneqarmat nuannattunnguaqarpoq. Nanook timersortarfimmi meeqqanut inersimasunullu tusarnaartitserujoorput. Nipilersortartut 80-it tungaanut amerlassuseqartut nunani avannarlerneersut nunatsinneersullu peqatigiillutik ulluni arfineq-marlunni Arctic Soundsimi peqataaqqammerput, Nanookikkullu siullermeerlutik peqataapput. Alutornartorujussuuvoq nunani allaninngaanniit maanga nipilersoriakaasut, soorlu periarfissanik ammaasisarpoq, taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Pikkunaqaaq. Taavalu aamma malunnarpoq, inuppassuit tapersersoraat festivali. Taanna Nuannaarutigeqaara. Jeg synes, det er Nuannersorujussuuvoq nipilersortartut assigiinngitsorpassuit amerlasuut akornanniilluni. Malunnarpoq inuit amerlanerusut isumaliuliartinneqarsimasut nuanneqaarlu nipilersoriaatit assigiinngitsorpassuit amerlasuut tusarnaarneqarsinnaammata. Nipilersortartullumi amerlagamik Taseralik, Hotel Sisimiut aamma timersortarfik nipilersoqattaarfigineqarput. Tassa taanna uanga nuannarisorujussuuara taanna. Martin Zinck aappassaa Arctic Soundsimi peqataavoq, iluarisimaarnerarpaalu nipilersortartut nunani allaneersut ilisarisimalersinnaagamikkit attaveqatigisalerlugillu. Assersuutigalugu tassa naapiinnarlugit nipilersorneq kingorna tassa netværkeqatigalugit alutornaqaaq. Nipilersoriaaseq aamma amerlanerit takusinnaaniassagamik, tusaasinnaaniassagamik. Taava ineriartornermut iluaqutaasinnaaqigami taannartaa nuannequtaavassaaq. Nunatsinneersullumi nunani allaneersunit tusarneqarnissaminnik periarfissagissaarluarput. Massakkut tassa periarfissanippoq immaqa ammaasillutik allamut immaqa qaaqqusaasinnaallutik taamatut. Taamaammat pisariaqarpoq assut pingaaruteqarluarlunilu. Tusarnaariganut ilaavoq Japanimiut Nanukkikkunnik nuannarinnilluinnartoq Yuko Nozaki. Taassumalu Nanukkikkut Japanimukartinniarlugit sulissutigineqarpaa. I think lots of people Japanimut nipilersoriarnissaat isumaqarpunga amerlasoorpassuit utaqqigaat. Tusarnaartitsiinnartoqanngilaq, peqataasumik akunnerminni erinniortiginnissamut taallioqatigiinnissamulluunniit periarfissinneqarsimapput. Og vi fik en hel masse ud af det. Jeg kunne sagtens have brugt Sorpassuarnik pissarsivugut, ullut amerlanerusut taamatut atorusussinnaagaluarpakka, neriuppunga workshopinut arlalinnut ilaaqqissinnaallugu. Tassalu sapaatip akunnerata uuma ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiat ilaat. Sapaatip akunnerata tulliani tutsiuteqqissaagut, ajunnginniarisi.